Marende mahita. Mari hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Songonon do di dok Tuhan Yesus, lehonon ni ama muna na di banua gijangi do ton di porbadia, tu akka namangi dohot sa, haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, amanami na di banua gijangi, usehon maton dim na badiai, dohot hapistaran,
nasian hoit tu saluhut huriam, asalam rarat jalalam hot hatam nabadiai di tonga-tongani hamion. Lehon mahiras niroha dina posom manjami tahun hatam, asalam pita jalalam ganda huriam nabadiai. Patoktong mahuhut rohanami mangolui ho sahat ro di ujung di bagasan hapor siaun nature, mari hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik nedebata, patik parjolo saatro di patik paupaton. Patik parjolo. Ahu do jahoba debatam nina debatata, dang jadi marakup ahu bainanmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aik na di torun di tano, yang gotung gabe si sombaon, manang si oloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guarni debata, yang gosoture dalanna, aihona uhumna dosogot akkana marsineang di guarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dina onom ari maula hamu nasa si ulaonmu, alai anggo ari papituhoni ari paradiani jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anak pupe manang borum, manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu rodi isine hutani halak pe namangebati hutam. Ai dina onom ari do ditoppa debata langit do tano, dohot laut dot nasa isina, dungi maradian do ibana di ari papitohoni. Di bahini do umbahen na di pasu-pasu debata,
Jahoba ari paradianai jala di parbadiai. Atong martang yang mahita mangidogogo lao mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon naumbar tu patik mi. Amen. Potima dosata ale Tuhan debata amanami pargogona sohatu dosan para sirohami dahami nadangolon narodo hami tujolom mano poti dosa nami nagodangi di bagasan hajahaton do hami tubuh jaladang adong hapor seaon di bagasan rohanami hian saluhut do hami manimbil sian akka dalanmu matsai godang do pangalosion nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan. Alani denggan di basam dohot asini roham. Sai unang paingot ingot akka dosa ni haposoon nami dohot pangalosion nami. Sai ingot mahami hombar tu asini roham dohot denggan di basam alani guarmu ale Tuhan Yesus. Marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amen. Tabege ma hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Songonon do hatani Tuhan Jahoba nunga di arsaiho ahu marhitesian akka dosam. Jala nunga di lojaiho ahu marhitesian akka hajahatonmu. Ahu tutu ahu sandiri manalisi akka pangalosim alani hadiryoku. Jaladang behu paingot ingkot akka dosam. Hasangapon ma di debatana di kijang. Amin. Di tangan nado
Tabege mahatani debata turpuk epistel ni ari mingguan. Sian sada Petrus 5 ayat onom sahatro di 10. Sada Petrus 5 ayat onom sahatro di 10. Tajahama marsikat soring. Atong patoruhamu ma dirimuna tutoruni tangan ni debata nagogoi asa dipatibo hamu ditikinai. Torang marohamuna nung dungo maahamu na mau taut do alomuna sibolisi songon babiat na marawang mangalului si bodutonna. Alayang gode bata na puna saluhut asini roha nong manjauh hamu tuha sangaponna nama notongi di bagasan Kristus paulioliona pahotonna jala patogonna dohamu dung jolo di tahun hamu satokin hapor suhoni ima sahatna martua do akkana tumangion hata ni debata jalanom peopsa amen. Tidakon mahapor siautai songona hina tindakon nidongat ta sahapor siaon disandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan natumo palangit dotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tidobon misi Maria nagabe-gabean santon di porbadia andorang sohabubuhan ido tuhata natumona bernir di pangomoni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinor silang na tuat tuban watoru dung ditanom na mulak mangulu di ari patoluhon
nama naik tu surga lahundul tu siamon ni debata Jehovah amanai pargokun na sohatu dosani disima ibana pai mamulak soko tu tanon mangumi halak na mangulu dohot na mate au persia di porbadia jala adong sadahuria na badia huria atau pani halak Kristen akan abedia dohot dihase saani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu soko daging halak na mate dohot yang mangulu soko. Amin. Shalom, selamat hari Minggu. Ada orang so hujahami tikting na masa dihita di bagas saminggu pardalanan nehuriata taida do di jolon adong bunga-bunga altar somalna hola 2 adong sampai 5. Jadi hasil perlombaan di Paraheheon inadon. Jadi oma hasil perlombaan. Nah sanai sebetulnya angdo sanai perlombaan nasi goreng aledak terida besonate nggak habis nari kami sih. Jadi sian hami parhalado mengucapkan banyak terima kasih moliate ma diakaina jalalas rohanami rutin mon yang ulau songonon di tiap tahun nate tepuk tangan maju kita tu pungan ina titing nama masa dihita. Jadi sedarion minggu sedarion di Guarido minggu eksau dia setangihon ma suaraku ale Jehovah. Nah berikutnya pilihan sedarion mingguon tapapungu do 2 kantong pilihan tujolo dong sidong jamita sada amplop tuhuria pembangunan dan kantor pusat jala sanai persembahan khusus untuk sosial ala inang nata halongi di Jotuhata Nyonya Saurina, Boru Pasaribu, Piga Arina Salpo. Pilihan untuk tanggal Minggu 20 Mei, Senin 20 Mei 2020, Ima taringot hari Pentakosta, Boy Mataida di Tikting. Permingguan, Songonong Taboto, opat halima permingguan, Pitutulu Pulu, Bahasa Indonesia, sekolah minggu, baru pukul 10 Bahasa Batak, Dungi, sore 10.30 Bahasa Indonesia. Sian hami menghimbau asa di bagasi gereja Mahita menang di Inganon 15 menit sebelum permingguan tak mulai asa boy huatur hami dengan nomor palimahon ibadah Pentakosta na parjolo Pentakosta na parjolo pesta parjolo paringotan hari hasasaur neton di Perbadia Minggu 20 Mei 2020 Minggu Pentakosta na parjolo obat hari kebaktian ima pitutulupulu pukul pitutulupulu tong untuk sekolah minggu 10 pukul 10 bahasa Batak jala 10.30 bahasa Indonesia. Jalana berikutnya Pentakosta paduahon ima di Patupa Senin 20 Mei 2020 pukul 10.30 onom 30 sore manang bodarina di Patupado ibadah di gereja ton Robe Mahita Madohoti. Nah berikutnya ibadah Pangapulion Jumat 26 Mei 2020 pukul 10 maringanan di Jalan Kebun Bibit Barat nomor 47 di Patupa Huriado ibadah Pangapulion tu keluarga M Simbolon inang Boru Pasaribu nahinan sian sektor onom Cipaganti ima alanong Jumolo inang Nyonya Sauria Boru Pasaribu. Nah berikutnya sakramen pembaptisan kudus manang padidion dari Minggu 20 Mei 2020 minggu depan di Patupa do padidion sada anak anak buru sian keluarga Raymond Histori Sinaga inangi Indribor Situmorang jemaat sian HKBP Resort Cibinong sososo semotu ruasta nalaho madidihon anakna asa mendaftar ma tu sekretariat gereja
paling lambat Selasa 27 Mei 2027 jalama buan fotokopi kartu keluarga, akte nikah, dohot surat pengantar sian sektua sektor. Nomor 8 rencana program kerja dohot anggaran tahun 2024. Sesuai dohot program HKBP Pusat, lau patu pahon rapat huria terkait program kerja dohot anggaran tahun 2024, tusude seluruh dewan seksi dohot majelis perbendarahan dipangido asa mabain program kerja dohot anggaran tahun 2024 berdasarkan buku panduan tahun Oikumene Inklusif 2024. Rencana program kerja dohot anggaran tahun 2024 di Jalo, manang di Pasahat Matu Sekretariat Gereja, manang melalui email paling lambat hari Minggu 20 Mei 2027 jala hasilna no di boma tu rapat majelis Sabtu 3 Juni 2027. Tu titingna berikutnya boima tajaha B. Nah berikutnya tu pertanyaan sektor. Di batu pado pertanyaan sektor pitu walu 12 mabansel tim ima Jumat 26 Mei 2027 pukul 10 siang sebagai hasohotan ima amang keluarga amang M Sinaga inangi Borona Baban jala di Patupa di Gerejaon Jalan Sumedang nomor 2 Bandung. Takolan sen mabansel tim kita sudah bodo madohoti pertanyaan anon. Nah marulang tahun. Jadi tu na marulang tahun sian 15 Mei tu 21 Mei jong-jong mahamu jong-jong maau molosongoni ala ulang tahun sedarion. Alay ada hujahame arong dope nomor ulang tahun bagi saminggon. Oh, harok sada enangnya situa senaga buru sitohang. Tu nomor ulang tahun hatane tu hata Mazmur 20 ayat 4. Saya mamingot ma ibana disude akapelianmu si panganon, saya talmisma di rohana akapelianmu si tutungon. Kiranya diberikannya kepadamu apa yang kau kehendaki dan dijadikannya berhasil apa yang kau rancangkan. Tuhita ruas rapak madokma selamat ulang tahun. Mau lihat di hamu. Hudulma nomor ulang tahun aliau jongjong majolo. Nah berikutnya para hepengot tama sian saminggu perdalanan ni huria tarpapungu total 40.911.000 tuhuria 15.271.600 pilihan sentralisasi 10.741.200 pembangunan 8.801.200 dan lain-lain termasuk mon kebanyakan dan lain-lain pelihat tu pembangunan huria Jalan Lurah Cimahi 7.804.000. Walau pilihan sentralisasi sebagai catatan reformanda termasuk yang disiplin dan memenuhi target memberikan setoran pilihan sentralisasi. Muladong nasalaman mangguraton hami di goar manang jumlah pilihan radedo hami majalo perbaikan. Ima titing nama sadihita martangyang mahita. Ale Tuhan debata Jehovah na huha holongi hami di bagas Yesus Kristus mole ati di ho Tuhan molo di obason bui hami marpungu akayana komu di reformando Tuhan mole ati Tuhan di dongane ho hami di bagas seminggu perjalanan nami di pasu-pasu ho hami nang akal keluarga nami bui museng sahat tu arminggon jala mole ati Tuhan bui di tambaun hoi bagas ngulu nami sada minggu nauli naksongon itu aka hari berikutnya
nalau silehonon dope Tuhan Tuhan, maulia tema doho Tuhan, sudi aka berkat nong di pasat ho Tuhan Tuhan. Maulia te doho Tuhan, mardala dengan sudi aka pelayanan di huriamo Tuhan, sudi na Tuhan gabe uap na hucus mai di jolom. Songoni nang kapardalanan ni ruas nami sektor man di dia penasida Tuhan, maulia te Tuhan hipas do nasida sudi ne alani holong ni rohamdo Tuhan Tuhan. Nang di tikyo Tuhan, namang nido dohame Tuhan, homa totong mamasu-masu secara khusus aka pemerintah na menjalankan pemerintahan siap pusat tu daerah. Asa dengan mardalanan ni pardalani huriatu negara Tuhan, langsungnya ka kepala pemerintah Tuhan, homa sumber berkat nasida dinalaho membimbing sudah kami rakyat non khususnya presiden nami Jokowi Tuhan homa totong menjaga kesehatan ni nasida apalagi majono ke tahun-tahun politiko Tuhan kudang do unsur-unsur dia pei nabui macigai suasana di negara Tuhan. Songoni khusus di internal nami reformando Tuhan homa totong mangalian berkat khususnya tu akadak danak nami na berkekurangan Tuhan mampuhon nasida di bagas kekurangan nasida songone pe Tuhan nang ianakon nami na duksidung ujian UTBK manang nalau menjalani UTBK nasida tangiho Tuhan pengiru nasida ida Tuhan kerja keras nasida jalan terbaik di nasida ima silalehonom mude Tuhan. Songone nang karak nami sian TK, SD, SMP, SMA pe Tuhan, dinalau ujian penasida berkati nasida Tuhan. Songone penang ianakon nami mahasiswa dinalau menghadapi ujian akhir semester manasida, dongani nasida, pargogoi nasida, asa dengga sude berlangsung di akau ujian nasida. Songoni penang ianakon nami naung wisuda selesai kuliah nasida homa totong manungudogu nasida dinalaho mangalului parkerejion na pastu nasida Tuhan. Nang yakanakon nami pe Tuhan na dung sidung kuliahna sarjana jala markerejo na somarhaso hotan pe Tuhan homa patuduhon pendamping na umuli di nasida. Songni pe Tuhan, ya kaya anakon nami dung marasotan, aledang mardak dana dope, tangihon tanging nasida, nang tanging nami, asa berkat muma tu nasida, mengalih dana tu nasida. Songni nang ruas nami Tuhan, dia ka punguan ina, punguan ama, nang inahana, berkati nasida Tuhan, asa bui nasida melayani dengan dengga di huriaon nang aka orang tua nami sian lansia pe homa totong menjaga kesehatan nasida nang diobaso Tuhan namar taringok dohami ala naung di Joho inong na diholongi dengan nami ima simatuani Dr. Arthur Tobing homa pangapul no muli nasida memberkati nasida manang di acara dia pian nonsen awal adat manang gereja Tuhan berkati nasida Tuhan asa berjalan dengan baik sudia ke acara Tuhan. Songni nang hami parhalado pe Tuhan pargugoi hami asa margugu hami mangulahon ulon nami Tuhan dang margugu hami Tuhan molo sohoho mendampingi hami madalani ulon mi Tuhan ala Tuhan pargugoi hami khusus namang padita nami amang padita saturi dan secara khusus amang padita gultom asa homa totong menjaga kesehatan nasida dinalau membimbing hami di reformanda Tuhan mangalehon firman mi asa gabe sumber hangalua di hami di sigano pari Tuhan gudang Tuhan nalau hupangidu hami sako Tuhan alai di botohoda Tuhan dia mana domengga di hami khususna aka orang tua nami Tuhan dia kana gale di podoman dia kana marsai pe Tuhan amang cehuta julu amang SRC Barani inang RC Hombing Buru Pasaribu
amang FC Majuntak boru Hasibuan, amang Esinaga, inang Esinaga boru Tamba, amang Sitorus boru Tambun, enang Hutauruk boru Tobing, amang Cimarpaung, amang El Siombing boru Simajutak, amang M Simbolon, amang inang Nyonya Tapubolon boru Samosir, amang Depakpahan, inang Nyonya Pakpahan boru Tapubolon, amang Amanulang, amang Situa Kem Pengabean, inang Situa Cels Tumorang boru Pakpahan, amang JPM Tuga Torop, inang Huta Barat boru Siregar, amang Dotrandus Manik, amang daerah Halkultum, amang Penenggolan, dot amang Situaka Situmorang. Nah, pemulihan nasida dalam pengobatan nasida, homa totong dokter na umuli di nasida, pemalu mesai nasida, asabui marsar dot hamet so Tuhan, dinalau mamuji guarmu nauli Tuhan. Mulai hati mariho Tuhan, di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus, upasat hame jalatang yo matang yang namion. Amin. Dame di debata na sumurung sian saluhu roha, ima mangaramoti ati-ati doho pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus. Amin. Shalom. Hata di debata ima sia 2 Samuel bidu 22 mamuka sianaya sada sahat tuaya pitu hujahahoma dihita. Dungi dihatahon si David ma tu Jehovah akahata ni Edeon diari dungna pinalua ni Jehovah ibana sia tangan ni saluhu musuna doho sia tangan ni si Saul nin nama Jehovah do doluk batu diau dohot haporusakku jala si palua au debatado partado batuaku marhaposan tuibana do ahu lobulubuku dohot taduk ni partuaroku padut dingodingaku doho haporusakku si partupak diau ibana palua ahu sian uhum gogo
Sai hupa jauh-jauh do Jehovah natama si pujioni jala malua ahu sian akka musuku. Nunga pola dihaliangi akka obak ni hamateat au, akka sungai ni hajahaton manonggoti au. Nunga pola dihaliangi akka ratte ni banuaturu au, dilukupi akka jorgong ni hamateat i ahu. Jadi dina tergogoti au, hujudo Jehovah. Jala hupangiar angguku tu debataku. Jadi ditangihon ibana soraki sia jorona. Jala tolhas angguki tu pinggolna. Ido sahat ni turpuki. Minggu eksaudi, omma minggu parpudi. Tagan so sahat do pehita tu minggu hasasaur ditudi porbadia. Dido akan pistar minggu yatim piatu do minggu eksaudion. Alana di holak kolang ni ari sapului. Manaik ibana tu badua kijak. Taga sororo betut di porbadia. Di holak kolang ni mah minggu sada. Di gua di mana minggu eksaudi, minggu yatim piatu. Ibenaha ngaborhat Yesus Kristus tu badua kijak. Dang ditanob bebana. Jadi jauh-jauh majol mai tuisi mama porus mangaluan. Alani didokon minggu yatim piatu. Asa songon sahalak yatim piatu na jauh-jauh tu debata. Laho mangadupi akan masa di goluna na ing songonima guarni minggu eksaudion. Saya tangi homma Jehovah suaraku. Na ing songonima no kita songon dadanak mana yatim piatui. Na jauh-jauh laho mangadupi si taunanda. Gorau-gorai bana asa marhamonangan. Ido lapatan ni minggu eksaudi. Minggu di holak kolang ni ari hananai doho hasasaur itu di parbadia. 10 hari nai namai. Halan ido sada selas di roha di hita adung dapat sadane amang peragam busana. Sungguh luar biasa dui nari kamisi. Jadi du bunga muni sajuara sada. Inahanna, ini do bunga muna juara sadai. Baik kokong ma, inahanna juara sada. Martabat jahita. Ay gudangnya kan asing sender hakku. Ay baik bu inahanna juara sada. Sen inahanna usia juara pragawati ate. Sungguh luar biasa lu inahanna. Memang opu hilung hebat deh. Mau lu kamu. Hilung terus ate. Mereka kamu nih hilung terus. Imane. Jadi molo hiahami pihadi tu akaina hudok kon inahanna. Baru perasa muna du ditinggal hon amanah hinan niku. Parjuli amang gula du sudin nada sida. Gula du pakilalan naminna. Alai dung saya jauh-jauh hami tu debata, mapurus hami tu debata, ditangiho debatado par kurajau nami. Songon nama sa diturpukon. Molopola ibani mana gobaran di ede si David, ido akan manurat dung di akhir dung matua masih David isurat to di banon. Turpukon pengalaman di mana namar Tuhani. Coba beko kamu jo. Adong alo di mana tulu kategori di son. Nama bani mana marukil di gulun. Rodo alona sian akka bangsona asing. Naing mangagohon hosana. Anggui bahiri maju nggak binoto aloi. Menjaga diri mi benaroha. Alai romusedo alona sian Raja Saul. Coba beko koma. Sahal raja neng maralo tu Raja David. Dan ibu se romusedo alona sian anak konna si Absalom neng menggulut hara jauh ni. Jia pala sangedo rotu ibana persoalan ninggolui. Apala sangedo rotu ibana hamaula di tonga-tonga ninggolui. Pole ko parhori bana hamak kadungan teide majo ibede bana di si gobaran ni hamoloni ayat 5. Nunga pola dihaliangi akka obak ni hamatian au. Akka sungai ni hajahaton manonggoti au. Akka obak ni hamatian muradui. Dakya sa obak. Obaki merguling-guling terus. Ini obak. Meloro hamu tuh tanah bitau tuba. Berguling-guling obaki. Songoni maro persoalan itu mana? Nunga saya sada romuse, ngasai sada romuse. Berguling-guling mah terus persoalan ini dihadapi mana? Hamaulani. Jala song sungai berarti macet keras. Laho mangagoho kosani bana. Songoni mah hamaula dihadapi mana? Alene do holat tu debatadu bana marhuraja.
Pole batu du sibana mamuka ayat 2 sahatu ayat 3 Jehovah dodolo batu diau Jehovah haparusaku Jehovah sipalua au Jehovah partano batuan Jehovah lebu-lebuku. Ini adalah kalimat-kalimat perang yang mengatakan bahwa Tuhan itu sungguh luar biasa menolongi bana. Aka hata-hata perporangon deui. Dulu batu partano batuan. Sungguh luar biasa Tuhan ini mengurupi ibana. Dan tuk portibion alai bolo Tuhan itu do mengurupi ibana. Di nasa parsorion di badai. Tu sido hamuak kadongan bolo di minggu ekstaudion di dokon asa jauh-jauh kita holan tu di bata. Gudang contoh di Bibil tei. Aka halak na jauh-jauh tu di bata pasti do ditangguh di bata. Jauh-jauh do bangsa Israel siapa hosihani. Jauh-jauh do nasida dung masai persuk di lahan nasida di parhatu badon Mesir. Di bata nunga sahat duau parhurajaun nasida di palua di bata nasida sian parhorsihani gabe sada bangso na merdeka. Jauh-jauh hamak kadongan si Hanna dinahol ibana tahangi si bana martangi yang tu di bata alani ibang na si pininna. Saya tu matangis tu si Hanna jauh-jauh tu di bata. Tuhan leo judiau sada anak ridang di subiokku. Dakola sada anak dia di bata. Sahalak panurirang ima si Samueli. Ditangihon di bata. Sahalak nama pitung di Jericho si Bartimeus. Di nama mulus Tuhan Yesus tu akasisianna. O Yesus asiro ham diau. Jauh-jauh si Bartimeus. Nama pitungi. Ido Yesus di bana. Bahenok kutuho dung di tahu Yesus. Bahan mamardida si malolokku. Sadari opi hamu akaronga di jauh tu pokok kita. Asa jauh-jauh tu di bata. Ahape persoalan ni ngolum. Ahape hamaulat di dopi ho. Jauh-jauh ho tu di bata. Unang tudongan hamu akarongan. Unang tuho berjabu akarongan. Unang tu media sosial. Alai jauh-jauh holat tu di bata. Iro neng dohonon na di minggu ekstadion. Molo jauh-jauh hita tu bata, na pasti alusan di batado. Manang songo dia pe parsoriota, manang songo dia pe hamaulata. Dangadong nasotar patu pa di bata sudah di tamat dokoni. Di hutan kami, marko berjabu setiap hamu semamaham manuk do. Toho deh di hutata. Alai menarik, nampi jono jabuon, ganu jabu ditadda do manukna. Ita daro kan? Mangalia mangan pe na pola manuk da doro. Toho dei dakya manuk ni asing rotusi. Ita da manuk da doro punasa mana. Gari manuk ita da suarata. Lambe hama de bata. Mulu jauh-jauh hita tu de bata. Berek kamu ayat pitui. Sungguh luar biasa. Jadi da datar gogotia hujau do Jehovah jala di pangiar anggukku tu de bata. Jadi ditangihon ibana suara kisya corona jala tolhas angguki tu pinggolna. Ditangiho debatado parhura jauta. Mana nga hape persoalani? Asal ma di bagasan hapor siaun nama mudik kita mangiduhoni tu debata. Asal ma di bagasan kapor siaun. Unang ganggu kita di si. Pasti alusan di debatado parhura jauta. Amen. Martangi yang mahita. Mauliati matiho o debata Jehovah di bagasan Yesus Kristus. Jauh-jauh gorah-gorah kami tuho uju mengadupi akah maulok kami. Porsiado kami Tuhan. Saya natangi hono mudo parhura jaun nami i. Songon naposong Raja David. Dia lusi hodo Tuhan. Nang per rohom akah hamoloni tubana. Ay hodo dolo batu, hodo partano baton, hodo lebu-lebu. Natuk mangalusi nasa parhura jaun nami. Asiro ham Tuhan pasu-pasu saluhut na ruas di huriam. Saya paling masih pareom mananihon parhura jaun nasida di tongani bagas nabi. Pabuana alusammu dei jala ikko sebu saluhut na uas sihol ni rohani ruas ni huriamon. Ali di batanami akar ruas ni huriam na di bagasan parsahiton dauni manasida di bagasan holongmu. Terlumobi di bagasan habuk ni rohan waing ruas ni huriam. Keluarga Dr. Atur Lubatubing,
dinamoding natoras ni inang Monica boru si mangusong. Diari sadarion suatonon nasida metuinganan parsatok kinani. Alai hupasahat tami mag keluarga itu ho. Asa apu si Tuhan iluidu si malolong nasida. Paluas tu demi mamakulingi nasida. Asa apu samuma tutu ilui. Jalale honomu matu nasida selas ni roha sikka ni i. Asiru hamde bata Jehovah pasu-pasu ulau sadario di Jakarta asa marture dengga saluhutna bahen sangap di guarmu. Aliamang pardengga basa. Diari minggu naneng rosa hak mapuriam tuneng majalo to dimto di porbadia di minggu hasasahon itu di porbadia. Di bagasan homa hami majalo to dim laho mangamudihon ngudunami songoninang huriamon se sama dosa nami alani Kristus Yesus martangia kami Tuho. Amen. Tapa sahak mapeliata mari di mahita. Tuhan saat mendirikan kemah hamba tulama meladang Tuhan peringanan dia diri kodang barar koi tumpagos perisan panak sonang tahe marsikat tuho sasudi Olan hui utandang bedirikon tagu-tagu matun nature
tontini matoto margogoy honahon matulahon lomot irohan tugogos pinison jalason ang tahi marsikat tutuhos sa sude Holan ho hui hu tondang be dirikon togu matu nature tapasahak ma peliata tu debata martangiang mahita ali debata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan dohok na sauli basa na mauliutus hupasahat hami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho sejalo may gabi uap na khusus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasyang hami pelianon patimpulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutad dahami godang ni si lehon-lehon mitu hami asalam gir-gir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amen. Sahat itu ho nasa sato kudo alia manami na di banua gijang sai pinarbadia ma gowarmu sai Roma harajaonmu sai saut ma lomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matuhani sadarion hangoluan siapari sesama dosa nami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tuhami unang hami tukihon tu pangujunan palua mahami sian pangago Huria di tuhata mulak mahamu di bagasat dabe jalo hamu pasu-pasu sia Tuhan di bata di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di bata maho disodakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala asi marohana midaho didopakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala di parsaor homma damena tu todim.
6770.